Governu propoin orsamentu ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál boot liu iha proposta OJE 2025, kompara ho Ministériu Saúde no Edukasaun. Governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ho montante biliaun 2.6. Orsamentu ne'e aprezenta ona ba Parlamentu Nasionál, no ajenda ona atu halo audiénsia públika ho liña ministeriál antes aprovasaun finál. Husi montante biliaun 2.6 ne'e, governu propoin millaun 200 resin ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, kompara ho Ministériu Edukasaun, ne'ebé ho valór millaun 1.13 liu, enkuantu ba Ministériu Saúde, governu propoin de'it millaun 73 liu. Husi valór orsamentu ne'ebé governu propoin ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, fahe ba programa mak hanesan saláriu i vensimentu millaun 1.700 resin, bens i servisu millaun 500 resin, transferénsia públikas millaun 195 resin, kapitál menór rihun 76, no kapitál dezenvolvimentu millaun 339 resin. Aleinde ne'e, iha proposta lei OJE 2025 ne'e, entre ministériu hirak-ne'e, governu propoin orsamentu ho valór boot liu mak ba Ministériu Obras Públikas ho montante millaun 200.70 resin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média